بسم الله الرحمن الرحيم. Вайн коьрта нах, имамаш, маршонан баьччанаш, вайна цӀена кхетам оьшу, Делах кхерар чӀогӀа оьшу, цуьнца дазар вайна оьшу, вай элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беркат оьшу, цу асхьабийн, радияллаху Ӏанхум, дахар оьшу, цу имамийн, рахьимахуллахь, Ӏилма оьшу, турпал нохчочун суйнаш оьшу, амир Сайд-Ӏалин хьукум оьшу, тийний вуьсийн болам оьшу, баьчча Ямбекан аьрхалла оьшу, баьчча МаӀадин лазам оьшу, баьчча Калван тохар оьшу, имам Идиган тидар оьшу, баьчча Саьрмик каяр оьшу, Зайд Шихмирзин лехам оьшу, имам Мансуран ийман оьшу, Воккха Хьажин цӀано оьшу, имам Хьовкин хьесап оьшу, шайх Ӏабдул-Къадиран терго оьшу, Тайми Бийболатан хьуьнар оьшу, имам Тозин чӀархалла оьшу, имам Ӏабдурахьман воккхалла оьшу, имам Бойсхаран доьналла оьшу, Обарг Варин дералла оьшу, имам Ӏалбаг-Хьажин хӀайтталла оьшу, Обарг Зелимхин чӀиралла оьшу, имам Моцин гайтам оьшу, Исраил Хьасанан дуьхьало оьшу, Обарг Хасухан семалла оьшу, молла Изноврин цӀендош оьшу, Ӏабдурахьманан лардар оьшу, Илланча Хас-Мухьаммадан кхайкхам оьшу, Бийсолта Аптин ирра дош оьшу, баьчча Жовхаран тохар оьшу, баьчча Зелимхин гӀаттам оьшу, баьчча Асланан собар оьшу, амир Ӏабдул-Хьалиман серло оьшу, вайчух болу лазам оьшу, къонахаллин яхь а оьшу, вай вежаршкахь тешам оьшу, вайн дегнашна ийман оьшу, цу вайн къанойн тӀалам оьшу, цу вайн нанойн марзо оьшу, кханенаш вай ларъяр оьшу, кегийрхошна Ӏуьналла оьшу, мехкаршна эхь-бехк оьшу, вай вежаралла дендар оьшу, вай вовшашлахь ларам оьшу, вайн маттана ларбар оьшу, вайн гӀиллакхийн сийдар оьшу, вайн синкхетам айар оьшу, яхь йолчеран гӀарол оьшу, вай къоманна шен къонахчалла оьшу, вайн кегийрхойн иралла оьшу, вайна массарна само оьшу. Аьрсбин Абу-Бакар.